Ofar, Rohingya kempot asó de bái, endilla áte áte faiba de endilla notun ofar. E ofar gún onorár áte áte faiba. E maflar iyanor mazé soón hondilla cúndor gorí óre Arkanor bordaroré diyé green, hondilla cúndor lage. Ar eçákottún soón onorá Arkanor meforé diyé de. Ar onorá soón e gonzigán mazé hondilla cúndor gorí óre ó Arkanoré leikké golden kalaror, beca beci cúndor lage. Assalamu alaikum bái boin ókkol, aziya onorár logé endilla ofar loi aigiyói de, ze ofar gó onorárttún beca beci muhabbot lagibo. E ofar gó onoráre beca beci dami banaibo Rohingya community r mazé. E ofar gó kúlile onorá faiba de ekkán maflar, golar mazé de de endilla maflar, ar uggwá de gonzi. Onorá dahái e maflar edde gonzi gún hondilla, dekíyone onorárttún hondilla muhabbot lage, hondilla fosón lage, onorá saiyó. Fottóm cúrur mazé e maflar iyan sai, maflar iyan dekíyore hondilla lage onorárttún. E maflar iyanor mazé onoráre hoilam de, ek dhákottún Arkanor bordar hondilla cúndor gorí óre soón, Arkanor bordaroré diyé bála gorí óre, beca beci premium quality r ekkán iyan maflar. Ar ek dhákottún diyé de onorá soón Arkanor bordar, ar ek dhákottún diyé de soón Arkanor meforé diyé. Boro boro onusthan ókkol goró de, ére zodi onorá zon ekkán ekkán endilla zodi do de óile golar mazé ene sadaron di fariba, ekala bafe do de óile onorárttún beca beci cúndor lagibo. Endilla golat di zodi ar sóña zon zodi añçe zodi kile honó ekkán onusthan óiye, mojlis óiye, ére beca beci cúndor lagibo. E maflar iyan golat diyóre zodi onorá zodi tákot de óile. Ar e maflar iyane cítoré sólibo onorár. Uzur ókkole yó loi fariba, mastor ókkole yó loi fariba. Uzur ókkole ehón beca beci lodde dehá zar endilla bibinno dóronor asúa, endilla Bangladecitte nelaiye, Folostinot nelaiye, kintu añára Rohingyalla ne nela, endilla cúndor gorí design loiyóre beca beci premium quality r. Ar gonzi gó sai añára, gonzi gó hondilla lagedde sai. Dekíyore hondilla lager onorárttún. Wow, hondilla cúndor gonzi onorá soón. Gonzi gán mazé hondilla cúndor gorí óre ó Arkan hoiyé lekí diyé. Onorá e gonzi gán 1400 tikka gonzi, sadaron gonzi mone no goríba, ibá uggwá premium quality r beca beci bála uggwá gonzi. E gonzi gán mazé hondilla cúndor gorí ar Arkanoré leikké soón onorá. Ar oinno kalaror gonzi yó asé, ar oinno kalaror maflar ó asé, onorárttún ziín haçé ín loi fariba. Acá gorí de onorá loss no tákiba, e maflar iyan loi, e dóronor gonzi iín loi lodde tákile onorá loss no tákiba. Duniyanor dam óiye de cúdu 690 thiañ. Añára uggwá sadaron gonzi loito zaile ódde aní 500 thiañ loi feli. Endilla thiañ añára bondú bandób loi boiyóre saá donot mazé hái feli de asé. Endilla uggwá ofaror mazé táke de ekkán maflar ar uggwá gonzi onorá dahái de endilla. E maflar edde gonzi gó Arkanor foriso de. E jinis gín zodi tuáñtte loito mone hoile screen or mazé uggwá nombor diye, nombor gó loi contact goró, one fai zaiba. Ar tuñí thiañ diba de, tuáñr átor mazé jinis gín zaiba de. Tuñí contact gorí óre thíkana dile tuñí ze kempot asó, e kempot nizaiyóre foóñsai diya zaibo. Acá gorí de one buzí faijjó buli óre, video share gorí óre tuáñr bondúr hañsé foóñsai diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.